ni kimwe mu bikomeje gutuma akarere ka Sahel katarangwamo umutekano habe namba. Hari impungenge ko nyuma yaho urupfu rwa Perezida Idriss Deby wahoze ayobora Chad ko ibyo muri aka karere n'ubundi bishobora kuzamba, kubera ko nibura akiri ku isi ni umwe mu baperezida bagaragaje umuhati ukomeye wo kugira ngo akarere ka Sahel kagarure amahoro. Mu kiganiro cyacu cya none ibirari by'ubutegetsi turagaruka ku mvano y'umutekano muke ukomeje kurangwa muri kariya gace ka Sahel, nyamara kandi amahanga ntakatagize ngo ahoshe ibikorwa by'iterabwoba bikunze kumvikana muri kariya gace. Turagaruka cyane ku ibaruwa yanditswe n'abahanga mu bya politike basaba umuryango wa Afurika gukora iyo bwabaga ariko akarere ka Sahel kakabona amahoro. Turanagaruka kuri operasiyo yakozwe n'abafaransa yiswe Operation Barkhane yari igamije kurandura iterabwoba muri Sahel, ariko n'ubu ikibazo kikaba cyarabaye gaterera nzamba. Nje bateguriye iki kiganiro nkanakibagezaho nitwa Peter Clever Nizeyimana. Ni ikiganiro cya Isaro. Ibibazo by'ubukungu, imihindagurikire y'ikirere ni zimwe mu mbogamizi n'ibibazo bikomeje kuranga agace ka Sahel kuva mu mwaka wa 2011 ubwo mu bihugu nka Mali, Libya hadukaga imvururu zishingiye kuri politike. Iba ariko byagendanaga no kugaba ibitero kuba civile ndetse n'iyangirika ry'ibikorwa remezo birimo ibigo nderabuzima, amashuri ndetse n'ibindi, byose byagiraga ingaruka ku baturage ba Sahel. Ibi byose ariko mu gihe cy'umwaka umwe gusa wa 2020 abantu babarirwa muri 6500 bahasize ubuzima kubera ibitero byagabwe ku baturage bo mu gice cya Sahel. Abasaga miliyoni 7,400 bahuye n'ibibazo by'imirire mibi. Bimwe mu byagiye bigaragarira amaso byabitegerezaga ibibera muri Sahel nuko ubushobozi bwa za leta z'ibihugu bigize agace ka Sahel no kuvuga Burkina Faso, Niger, Chad ndetse n'ibindi bihugu biri muri kariya gace bwo kwirukana burundu intagondwa zibariza muri kariya gace busa naho bwagabanutse. Bamwe bakavuga ko ari hafi ya ntabwo. Ari nako mu kiganiro cyacu cya none turubone ko byageze naho hitabazwa ingabo z'amahanga, ariko intagondwa ziganjemo abarwanyi ba Boko Haram ndetse n'indi mitwe ibarizwa muri Mali na za Burkina Faso ikomeje kwigarurira kariya gace. Mu mwaka wa 2016 ku mugabane wa Afurika habaye inama icyo gihe yahuje abaminisitiri w'umutekano mu bihugu bya Afurika. Inama yitabiriwe n'ibihugu bigera kuri 27 hakiyongeraho 5 byo mu gace ka Sahel. Umunyamisiri Yasser wari mu bagomba kwitabira iyi nama yabwiye itangazamakuru ko icyari kigamijwe ari ukurebera hamwe icyagarura ituze mu gace ka Sahel. Afurika ikomeje kuzongwa cyane n'ibikorwa by'iterabwoba, niyo mpamvu rero inama nk'iyi igiye guhuza Ministre 27 b'ibihugu bya Afurika biyongeraho abihugu bya Sahel bagiye kwicara bakarebera hamwe ibibazo bya Sahel. Turarebera hamwe uko twajya dusangira amakuru y'iki kibazo nuko twahangana n'intagondwa zikomeje kuyogoza kariya gace kuko imitwe nka Boko Haram ikomeje ibikorwa. Sahel igizwe n'igice kiri mu majyepfo y'ubutayu bwa Sahara, ariko uyu sobanura aka gace ka Sahel ushobora guhera mu majyaruguru ya Senegal ku nkombe y'inyanja ya Atlantika ukanyura mu bice bya Mauritania, Mali, Burkina Faso, Niger ndetse na Nigeria, Chad ndetse no muri Sudani, utibagiwe na Eritrea ukagera mu gice cy'inyanja itukura. Utu duce twose tubarwa nk'agace ka Sahel. Ibihugu byinshi byo mu gace ka Sahel byahanganye cyane n'imihindagurikire y'ikirere ikabije, byatumaga muri kariya gace ka Sahel harangwa n'amapfa rimwe na rimwe yatezaga ibibazo abaturage. Hakiyongeraho abaturage batishoboye kandi batuye mu karere katera habe namba. Mu myaka yashize ibice byo mu burengerazuba bwa Sahel nabyo byagaragaye mu ruhando mpuzamahanga kubera umuriro w'amakimbirane watswaga n'imitwe yitwaje intwaro irimo Boko Haram ndetse n'indi. Ubukangurambaga bwa gisirikare bw'ingabo z'ibihugu ndetse n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga, ibi byose byarakozwe kugira ngo kariya gace ka Sahel kagarura amahoro, ariko n'ubundi biranga bibu by'ubusa. Umutekano mu karere ka Sahel wakomeje kugira ibibazo nyuma y'ibihe by'umutekano muke muri Libya mu mwaka wa 2011. Umwaka wa 2012 nabwo muri Mali hadutse imvururu zakomotse kuri Boko Haram, byose bikaba byaragize ingaruka ku mutekano muke muri kariya karere. Ibi ariko byatumye abakomeye kuri umugabane wa Afurika bakurikiranira hafi ibya politike bahaguruka bagatangira guhamagarira buri umwe ko hari igikwiye gukorwa kugira ngo agace ka Sahel kagarukemo amahoro. Tugiye kwinjira mu ibaruwa yanditswe n'impuguke mu bya politike bagaragariza umuryango wa Afurika yunze ubumwe ko hari igikwiye gukorwa kugira ngo agace ka Sahel kagarura amahoro. Nyakubaha Musa Faki Mahama, perezida wa komisiyo y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, tukwandikiye ibaruwa nk'abene igihugu ba Afurika bitangiye ubuzima ku mugabane wa Afurika ufite imbaraga, wishyira ukizana no guharanira iterambere ry'imibereho y'abaturage ba Afurika ku isi. Duhangayikishijwe cyane n'umutekano muke n'ibibazo by'ubutabazi mu karere ka Sahel,
cyane cyane nyuma y'iyicwa rya Perezida Idriss Deby wa Chad. Ubu kuruta mbere hose igihe kirageze ngo umuryango w'ubumwe bwa Afurika wongere ingufu mu bikorwa byawo kugira ngo ufashe kurangiza ibikorwa byawo byabereye i Sahel yo hagati harimo Mali, Burkina Faso na Niger. Ibi bihugu bihura n'ibibazo bikomeye by'amahoro n'iterambere. Ibi bihugu bitatu bya Sahel ni bimwe mu bihugu bikennye cyane ku isi. Raporo yakozwe n'abaturage bishyize hamwe bo mu gace ka Sahel mu kiswe coalition igaragaza ko hari ibikeneye guhinduka. Umwaka wa 2020 niwo mwaka wahitanye abasivile benshi muri aka gace ka Sahel kubera ibibazo byinshi bijyanye n'umutekano muke bihumvikana. Abasivili barenga 2440 bahasize ubuzima muri Burkina Faso, Mali na Niger. Abasivili benshi b'inzirakarengane ndetse bakekwaho kuba abagizi ba nabi bishwe umwaka ushize n'inzego z'umutekano za leta kuruta iyi mitwe ya jihad. Abantu bagera kuri miliyoni 2 bahatiwe guhunga ingo zabo. Iyi mibare kandi ikaba yarikubye inshuro 20 mu myaka 2 gusa. Abakobwa n'abahungu bagera kuri miliyoni 13 bangiwe kwiga. Ibibazo byose nyakubahwa byerekana uburemere bw'iki kibazo cya Sahel. Nyakubahwa, inyuma y'iyi mibare hari abaturage ba Afurika batewe no kwiheba kubera ubwiyongere bw'umutekano muke muri Sahel bukabije butigeze bubaho mu mezi 6 ashize. Imbaga nyamwinshi yitwaje intwaro yatwitse abaturage ari bazima, yica abandi. Ibi byose biriyongeraho icyorezo cya COVID-19 ndetse kikaba kiri kurushaho no kwiyongera. Ibi byose biri mu gukomerera abaturage bari muri kiriya gice cya Sahel. Duhangayikishijwe n'abaturage ba Afurika nuko izo ntege nke zishobora guhinduka bidasubirwaho. Igihe cyose abantu bimuwe bakaba bakivunwa n'imibereho yabo, birushaho gutuma ibihugu byabo bisenyuka. Abahitanwa n'ibi byago byihuse ni abagore n'urubyiruko rwo muri Sahel. Ni nabo kandi bafite amahirwe make yo kwiga cyangwa kubona imibereho. Ibyiringiro by'ejo hazaza byarayoyotse neza kuri za miliyoni z'urubyiruko. Igitekerezo rusange kuri Sahel kirimo kwibaza uruhare rw'Abafaransa muri kariya karere, cyane ku kuba ingabo z'Abafaransa zihari nk'ikibazo cya politike gikomeye ku busugire bw'igihugu cyabo. Aha nanone ushobora kwibaza utese igisubizo cya Afurika ku bibazo bya Afurika ni ikihe? Igisabwa nuko umuryango w'ubumwe bwa Afurika wateza imbere ibikorwa n'uburyo byubaka ibihugu bya Sahel. Ibi bikaba byagena uko igisubizo cyaboneka ku bibazo byabo bwite, kabone nubwo byaterwa inkunga n'abafatanyabikorwa. Nyakubahwa, akarere ka Sahel ntigashobora kwiringira ibisubizo bya gisirikare byonyine kugira ngo byorohereze amakimbirane ari kuvugwa muri Sahel. Ni muri urwo rwego twemeza icyifuzo cy'ubumwe bw'abaturage ko ingamba za Afurika yunze ubumwe kuri Sahel zigomba kuba inzira ihuriweho, ishingiye ku bantu, ishingiye ku bitekerezo by'uko umutekano, iterambere n'imibereho bigomba kugira n'isano kandi bikagerwaho vuba gashoboka. Afurika yunze ubumwe nyakubahwa igomba gukora mu rwego rwo gushyigikira imiyoborere inoze mu nzego zitandukanye iz'ibanze z'ibihugu byo mu karere ka Sahel, hagamijwe kugera ku bisubizo birambye kandi biganisha mu mahoro. Nyakubahwa, umutekano muke muri Sahel urasaba Afurika yunze ubumwe kongera kureba uburyo ki yakubaka umutekano uhamye mu bihugu bya Sahel. Ibi bikaba iby'ibanze kandi muri urwo rwego bizaba ngombwa ko Afurika yunze ubumwe na ECOWAS bagira uruhare runini mu mavugurura y'ibanze, cyane mu miyoborere myiza no kuvugurura urwego rw'umutekano mu rwego rwo kugarurira icyizere abaturage batuye muri kariya gace ka Sahel. Nyakubahwa, miliyoni z'abaturage ba Sahel cyane abagore n'urubyiruko barareba ubuyobozi bwawe kugira ngo barengere inyungu zabo kandi barengere uburenganzira bwabo. Ku ruhande rwacu twiyemeje kandi twiteguye gushyigikira ingufu za AU mu guteza imbere indangagaciro zisangiwe na Afurika, gushimangira amahoro, umutekano n'iterambere muri Afurika no muri kariya gace ka Sahel. Nyakubahwa, tubifurije ubuzima bwiza mu gihe mukiyobora komisiyo y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, iki gikoresho gikomeye cy'amahoro, umutekano n'iterambere ku mugabane wa Afurika. Ibaruwa yashyizweho umukono n'intiti zigera kuri 3 z'ibihugu byo muri Afurika bongera kwibutsa umuryango wa Afurika yunze ubumwe ko ufite uruhare runini kugira ngo ugarure amahoro mu gace ka Sahel, kuko hari inzirakarengane z'abasivile bakomeje kuhaburira ubuzima, byiganjemo iby'imitwe yitwara kinyeshyamba igamije guhungabanya ubuzima bw'abasivile. Ikindi kandi giteye impungenge muri kariya gace ka Sahel ni nyuma yaho urupfu rwari perezida wa Chad, Perezida Idriss Deby, ahitanywe n'intagondwa zashakaga guhungabanya umutekano wa Chad. Abakurikirana hafi ibya politike bavuga ko mu gihe Chad nayo yakomeza kwibasirwa n'umutekano muke byanagira ingaruka mu gace ka Sahel. Chad iramutse ihuye n'ibibazo birambye bya politike byaha urwaho bari abarwanyi b'iterabwoba gukomeza kwigarurira ibice byinshi muri kariya karere ka Sahel.
abarwanyi b'abajihadiste bari basanzwe muri kariya karere ka Sahel basaga n'abari baratinye Chad kuko kuva batangiza imirwano mu bindi bihugu biri muri Sahel ntibari baregeze bahakandagiza akarenge. Mu buryo busa n'ubwatunguye inzego z'umutekano za Chad mu minsi mike yakurikiye amatora y'umukuru w'igihugu, nubwo bari abarwanyi b'inyeshyamba bambutse umupaka wa Libya bagana muri Chad. Ubwo Perezida Deby yakomeretswaga n'amasasu bikamuviramo urupfu, yarasanze abasirikare be ku rugamba mu gace ka Kanemu aho bahatanaga n'abari abarwanyi bashegeshe ibihugu byo muri Sahel. Nyuma y'urupfu rwe abasirikare bakuru bayobowe n'umuhungu we witwa General Mahama Idriss Deby bashyizeho inzibacyuho iyobowe n'inama nkuru ya gisirikare. Iyi nama nkuru yiyemeje kuzayobora Chad mu gihe cy'amezi 18. Ntibiragaragara niba bari abasirikare bazashobora kwigizayo za nyeshyamba hanyuma bakagarura umutuzo mu gihugu cyangwa bizabananira igihugu kikaba isibaniro. Ingabo za Chad nizo ngabo z'intarumikwa mu gace iherereyemo kandi zari zisanzwe zizwiho uruhare runini mu gukumira imitwe y'inyeshyamba yayogoje akarere ka Sahel. Ubu rero zifite akazi katoroshye ko kugarura umutekano mu gihugu imbere, bitaba ibyo abarwanyi bashamikiye kuri Al-Qaeda bakagira Chad n'agace iherereyemo akaduruvayo. Ingabo z'igihugu cya Chad zari zimaze imyaka myinshi zikubita inshuro abarwanyi bo mu mitwe yitwaje intwaro yayogoje turiya duce twa Sahel. Uretse kandi kuba ingabo za Chad zari zaratangiye kugenda zikubita inshuro imitwe irwanira mu gace ka Sahel, byanabaye ngombwa ko hitabazwa ingabo z'amahanga. Niko gutabaza igihugu cy'Ubufaransa kizana ingabo zazo muri kariya gace kugira ngo zigarure amahoro. Ibivuze ko Chad iramutse itabonye amahoro arambye, umuhati w'Ubufaransa muri kariya gace wahura n'inzitizi zikomeye, ariko kandi bigasaba izindi mbaraga amahanga kugira ngo agace ka Sahel kagarukemo amahoro. Kuba iki gihugu gisanzwe gituranye na Nigeria nayo ikaba itorohewe kubera abarwanyi ba Boko Haram, bivuze ko Chad iramutse idatekanye byahana bari abarwanyi urwaho rwo kwisanzura bakifatira agace ka Sahel bakakagira akabo kakahava. Abasirikare ba Chad bari bamaze imyaka 5 ku nkengero z'ikiyaga cya Chad bari maso bakumira abarwanyi ba Boko Haram bashakaga kwambuka Nigeria bakaza guhungabanya umutekano wabo. Abakurikiranira hafi ibiri kubera muri kiriya gihugu bemeza ko abasirikare bari ku butegetsi bafite akazi gakomeye ko kugarura umutekano mu gihugu kandi ntigitakaze ijambo gisanganywe mu karere ka Sahel. Mu mwaka wa 2017 umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye ONU Bwana Antonio Guterres ko ibibazo birangwa mu gace ka Sahel kugira ngo hagirwe igikorwa kari agace kabonekemo amahoro. Ibibera muri Sahel biratureba twese, ubukene, kudatera imbere n'imihindagurikire y'ikirere byose byagize uruhare mu ihungabana ry'ikiremwa muntu n'umutekano muri kari agace ka Sahel. Imipaka minini yorohereza gucuruza abantu, gucuruza ibiyobyabwenge n'intwaro n'ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi byose bikomeje kugariza abatuye muri kariya gace ka Sahel. Ikibazo cy'ubutabazi kiragenda gikomera, abantu bagera kuri miliyoni 5 bavanywe mu byabo, miliyoni 24 zikeneye ubufasha bw'ikiremwa muntu. Umubare w'abana bavuka uri mu rwego rwo hejuru ku isi, ariko miliyoni y'abana muri Sahel ntibashobora kwivuza kandi ntabwo bari mu ishuri. Ibi byose bikwiye gutuma duhaguruka tugashakira umuti ibibazo bya Sahel. Bitewe nuko ibintu byihutirwa, hakenewe ingamba nshyashya kugira ngo dushyigikire ingufu za G5 Sahel, atari mu rwego rw'umutekano gusa ahubwo no mu nzego z'iterambere n'imiyoborere. Tugomba guhuza imbaraga zacu byihutirwa kugira ngo turinde intandaro yo guhungabana muri kariya karere. Ishyirwaho ry'ingabo zihuriweho ryerekana ubushake bw'ibihugu bya G5 Sahel gufatanya mu guhangana n'iterabwoba rikunze kuvugwa muri Sahel. Bwana Antonio Guterres umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye agaruka ku bibazo bya Sahel. Kwinjire muri operation Barkhane ni igikorwa cy'ingabo z'Ubufaransa zakoze kigamije kurwanya imitwe yitwara kinyeshyamba yiyitirira ko igendera ku mahame y'idini ya Islam ikomeje guteza umutekano muke mu gace ka Sahel. Iyi ni operation yatumye igihugu cy'Ubufaransa cyohereza kwikubitira abasirikare bagera ku 5,000 bagamije kujya guhangana n'intagondwa zitwara kinyeshyamba zikomeje guhungabanya umutekano muri Sahel ndetse no kwica abasivile. Iyi operation yatangiye tariki ya 2 Kanama 2014 ikorwa n'ingabo kabuhariwe z'Abafaransa. Aha ingabo z'Abafaransa zohereje abasirikare bagera ku 5,000. Iyi operation yakozwe ku bufatanye n'ibihugu 5 ari byo Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania, Niger, ibihugu byiswe G5 Sahel, hakiyongeraho n'ingabo z'Ubufaransa zikabaka mu 5,000. Icyari kigamijwe no
guterana ingabo mu bitugu kugira ngo intagondwa zikomeje guhungabanya umutekano muri kariya gace zihashywe. Nubwo ariko iyo operation Barkhane yo guhashya imitwe yitwaje intwaro yitwa ko igendera ku mahame akaze y'idini ya Isilamu yabaye mu mwaka wa 2014, ubundi ingabo z'Ubufaransa zatangiye kugarura amahoro muri kariya gace ka Sahel mu mwaka wa 2013. Icyo gihe izi ngabo zakwiye mu minwe y'iterabwoba igice cy'amajyaruguru ya Mali cyari kimaze kwigarurirwa n'intagondwa zahoraga zihungabanya umutekano muri kariya gace. Ibi byose ariko insiri yabo yabaye umutekano muke wadutse muri Libya na Mali, aho inyeshyamba z'Abatuareg zigometse ku butegetsi bwa Mali. Ububasha ingabo z'Ubufaransa zari zitanze mu mwaka wa 2013 byatumye mu gihe kingana n'umwaka umwe gusa, ni ukuvuga mu mwaka wa 2014, Ubufaransa bwari bumaze gufasha ibihugu kugaruza uduce inyeshyamba zari zimaze kwigarurira. Iki gikorwa cyari kigamije kuba inkingi y'Abafaransa yo kurwanya iterabwoba mu karere ka Sahel, nk'uko wari minisitiri w'ingabo w'Ubufaransa Jean-Yves Le Drian yabitangaje. Ati intego nyamukuru ya operation Barkhane no kurwanya iterabwoba. Intego ni ugukumira icyo nise umuhanda munini w'ubucuruzi bwose kugira ngo habe ahantu nyabagendwa aho imitwe ya jihadiste hagati ya Libya n'inyanja ya Atlantika ishobora kwiyubaka. Ibyo bikaba byaviramo ingaruka zikomeye ku mutekano wacu. Binyuze mu mahugurwa no gutangiza ikoranabuhanga n'ibikoresho bishya mu bya gisirikare, wahoze ari perezida w'Ubufaransa François Hollande yavuze ko ingabo za Barkhane zari ziri muri iyi operation ziyemeje gutabara byihuse kandi neza mu gihe haba hadutse ikibazo mu karere ka Sahel. Iki gikorwa ngo cyagombaga kwibasira intagondwa z'Abayisilamu muri Mali, Chad, Niger, kandi zagombaga kuba zifite inshingano zo kurinda ubusugire bwa biriya bihugu. Hagati ya 2014 na 2015, intangiro ya Barkhane, kajugujugu ya gisirikare y'Ubufaransa hejuru y'umujyi wa Madama wo muri Nigeria, ikabikorera mu gihugu cy'imbere cy'ingabo z'Abafaransa, Nigeria na Chad. Ibikorwa byatangiye ku ya mbere Kanama mu 2014. Ingabo z'Ubufaransa zahitanye abantu ba mbere mu ntambara yo mu ntangiro zo gushyingo mu 2014, ari nazo zahitanye abajihadiste 24. Ku ya 24 Ugushyingo, umusirikare w'ingabo zidasanzwe z'Abafaransa yaguye mu mpanuka ya kajugujugu ya Karakar yabereye muri Burkina Faso. Ingabo z'Abafaransa zabonye intsinzi ya mbere ya Barkhane mu Kuboza mu 2014 hamwe n'iyicwa rya Ahmed Al-Tiremis, umuyobozi w'umutwe wa jihadiste wa Al-Murabton, n'ingabo zidasanzwe z'Abafaransa mu gitero cyagabwe mu butayu bwo mu majyaruguru ya Mali. Kuva ku ya 7 kugeza ku ya 14 Mata mu 2015, ingabo z'Abafaransa na Nigeria zagabye igitero cyo mu kirere mu majyaruguru ya Nigeria kugira ngo zishakishe abajihadiste. Ku ya 15 Mutarama mu 2016, abasirikare b'Abafaransa bari bafite icyicaro muri Mali mu rwego rw'ubuyobozi bw'ingabo zidasanzwe boherejwe muri Burkina Faso mu buryo bwihuse nyuma y'uko abajihadiste bagabye igitero cy'iterabwoba kuri Wagadugu cyahitanye abantu bagera kuri 30. Muri Gashyantare, ingabo z'Abafaransa nibwo zishe abarwanyi benshi b'inyeshyamba mu majyaruguru ya Mali. Naho ku ya 12 Mata mu 2016, abasirikare 3 b'Abafaransa bishwe igihe indege yabo yari yitwaje ibirwanisho yagongaga ikirombe. Iyo operation yakomeje gukorwa n'ingabo z'Ubufaransa kugira ngo igarurire umutekano urambye muri Sahel, ariko n'ubu inzira iracyari ndende. Nubwo ariko kandi iyo operation Barkhane yakozwe n'ingabo z'Ubufaransa, n'ubwo mu gace ka Sahel inzira iracyari ndende kugira ngo amahoro agaruke muri turiya duce. Igiteye impungenge ni imitwe y'iterabwoba ikomeje kugaba ibitero muri biriya bihugu. Nk'ubu tariki ya 5 ukwezi kwa 6 2021 muri Burkina Faso havuzwe igitero cyagabwe n'abantu bitwaje intwaro ariko batari bamenyekana, gihitana abantu bagera ku 100. Nta kabuza n'ubundi ko iki gitero gishobora kugerekwa ku ntagondwa zitwa ko zigendera ku mahame akaze y'idini ya Isilamu n'ubundi zakomeje kuyogoza kariya gace ka Sahel kanaherereye mu Burkina Faso. Aka gace ka Sahel kandi gaherereye mu majyaruguru ya Afurika kamaze imyaka igera kuri 40 mu ntambara zihanganishije imitwe y'iterabwoba ndetse na leta z'ibihugu zibarizwa muri kariya karere. Umuryango w'abibumbye n'indi miryango ntako itagize ngo yunge impande zombi, ariko ntacyo byatanze. Kunanirwa gukemura iki kibazo byatumye hashamikiraho ibindi bibazo byiganjemo by'imitwe y'iterabwoba, ibyaha by'ubwicanyi, abimukira, inzara yakomeje kuyogoza abaturage batuye kari agace ka Sahel, imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ibindi bikorwa bishyira ubuzima bw'abasivile mu kaga. Ariko kandi icyongera kugaruka mu matwi ya benshi nk'umuzi mfatizo utuma umutekano ukomeje guhungabana mu gace ka Sahel ni ibikorwa by'iterabwoba, by'umwihariko byiganjemo ibya Boko Haram. Imitwe irimo Boko Haram bivugwa
ko iterwa inkunga na leta z'amahanga kugira ngo ikomeze iyogoze biriya bihugu biri muri kariya gace ka Sahel. Imyaka 10 irashize umutwe w'iterabwoba wa Boko Haram utangiye gukorera ibikorwa byayo by'ubugizi bwa nabi mu gice cy'amajyaruguru ashyira uburengerazuba ya Nigeria ndetse no mu bindi bihugu by'abaturanyi nka Niger, igihugu giherereye mu gace ka Sahel. Ibi byabaye intandaro yatumye Boko Haram yisanga mu bihugu bigize agace ka Sahel. Igiteye amatsiko ariko kuri ubu ni uburyo uyu mutwe wa Boko Haram ukomeje gukora ibikorwa by'iterabwoba ndetse ugashinga umuze cyane muri Afurika y'uburengerazuba, mu gihe indi mitwe ikomeye ikanagira amafaranga menshi irimo nka Islamic State. Kuri ubu umuntu yavuga ko yamaze guhashywa, ariko nubwo hakiri byinshi byo gukora kugira ngo uyu mutwe uranduke. Ingabo za Nigeria kimwe n'abafatanyabikorwa barimo umuryango w'ubumwe bw'i Burayi ndetse n'umuryango w'ibihugu byibumbiye muri NATO ntako batagize ngo barandure uyu mutwe mu rugamba rumaze imyaka igera ku 10. Gusa byose ntibyakemuye iki kibazo burundu. N'ubu uyu mutwe uracyateza ibibazo mu bihugu birimo Nigeria ndetse na Niger, ndetse bikanagira ingaruka mu gace ka Sahel. Ubwo Perezida Muhammadu Buhari yiyamamarizaga kuyobora Nigeria bwa mbere, harashize igihe gito Boko Haram ishimusa abanyeshuri b'abakobwa barenga 100. Ibi byatumye uyu mutwe utinywa cyane, ndetse Buhari wahoze ari umusirikare ukomeye mu ngabo za Nigeria aza gutorwa byitezwe ko azakoresha ubunararibonye bwe bwa gisirikare maze agahashya uyu mutwe burundu. Ibi ariko siko byagenze. Urugamba rwo kwirukana Boko Haram ntirwageze ku ntego yarwo, kuko usibye kuyambura imijyi n'uduce wari warigaruriye, Boko Haram yakomeje kubaho ndetse no kwiyongerera imbaraga, inarushaho kugera ku bintu byinshi birimo gushyiraho ibirindiro bikomeye bya gisirikare, gutegura ibitero by'ubwiyahuzi ndetse no kwifatanya n'indi mitwe y'iterabwoba nk'ishami rya Al-Qaeda ryo mu bihugu by'Abarabu n'ishami ry'umutwe wa Islamic State muri Afurika y'uburengerazuba, tutibagiwe n'umutwe wa Al-Shabaab uzwi cyane muri Somalia. Izi ngufu zose nizo zatumye Boko Haram imaze kwivugana abagera ku 16987 kuva mu mwaka w'2011, barimo abayisilamu, abakristo, abakorera imiryango y'ubugiraneza, ingabo ndetse n'izindi ngeri nyinshi z'abantu. Abana barenga 50,000 nabo bagizwe imfubyi n'uyu mutwe, nk'uko byagaragajwe n'ikigo cy'ubujyanama ku bubanyi n'amahanga ndetse n'umutekano muri Nigeria. Umwaka ushize wonyine Boko Haram yishe abantu bagera kuri 875 ugereranyije n'6985 yari yarishe hagati y'umwaka wa 2014 na 2015. Kuba uyu mutwe warabashije kugera kuri ibi, nyamara warambuwe twinshi mu duce wagenzuraga, harabibaza uko byari kuzagenda iyo urugamba rwa Perezida Buhari rwo kwirukana uyu mutwe rutaza no kubaho. Urugamba rwatumye Buhari atangaza ibisa nkaho ingabo ze zahigitse Boko Haram. Gusa abasesengura ibya politike bakavuga ko ibyo uyu mutwe ibyo wabashije kugeraho mu myaka mike ishize binyomoza iby'imvugo ya Perezida Buhari. Ibyo guhigika Boko Haram kandi binyomozwa n'abagize inteko ishinga amategeko ya Nigeria, aho bemeje ko umutekano wabo ubangamiwe n'ibikorwa by'uyu mutwe. Ariko kandi si muri Nigeria gusa, kuko n'uduce twa Sahel nka Mali, Chad ndetse n'ahandi, umutwe wa Boko Haram ukomeje kuhakorera ibikorwa ndetse ukanagura abarwanyi bayo. Impuguke mu bikorwa by'iterabwoba n'uburyo biterwamo inkunga bemeza ko bitakiri ibanga kwemeza ko hari ibihugu runaka bitera inkunga Boko Haram ndetse n'indi mitwe iteza umutekano muke mu gace ka Sahel. Impamvu zabo zishingira ku miterere y'ibikorwa by'iterabwoba, aho bisaba amafaranga menshi kugira ngo ibikorwa nk'ibyo bishoboke. Imitwe y'iterabwoba isanzwe ikoresha uburyo butandukanye bwo kubona amafaranga, burimo kwiba banki, gushimuta, gucuruza intwaro n'ibiyobyabwenge, gucuruza itabi, kwiba imodoka, gusoresha ubutaka, igenzura n'ibindi bituma iyi mitwe ishobora kubona amafaranga yifashisha mu bikorwa byayo. Ibi ariko ntibihagije kuba umutwe munini nka Boko Haram. Raporo y'ikigo kirwanya ibikorwa by'imitwe y'iterabwoba yaragaragaje ko mu mwaka ushize Boko Haram yinjije amafaranga kabakaba muri miliyoni 10 z'amadolari. Aya akaba ari agatonyanga mu nyanja ku mutwe ufite ubushobozi nk'uwa Boko Haram ifite. Aha rero niho uyu mutwe wifashisha inkunga ziturutse hanze kugira ngo zunganire aya mafaranga winjiza, maze ubashe gukomeza ibikorwa byawo byo kwangiza umutekano muke muri Nigeria ndetse no mu gace ka Sahel. Ibihugu birimo Cameroon, Qatar, Arabia Saudite nimwe mu byakomeje kugenda bishyirwa mu majwi ko bishobora kuba bitera inkunga Boko Haram ndetse n'indi mitwe ikorera mu gace ka Sahel. Bikaba intandaro yo gutuma aka gace ka Sahel kubona umutekano bigikomeje kuba gaterera nzamba. Arabia Saudite na Nigeria bisanzwe ari ibihugu bifitanye umubano mwiza, dore ko ari ibihugu bishingiye ubukungu bwabyo ku mutungo kamere wa peteroli. Gusa ariko iyo bigeze kuri Boko Haram ubanza ibintu bihinduka. Uwahoze ari perezida wa Benin Bwana Nicéphore Soglo
yigeze kubwira imbaga mu nama yari yabereye i Niamey muri Niger ko Arabia Saudite ari umwe mu bafatanyabikorwa ba hafi wa Boko Haram. Boko Haram ifashwa n'inshuti zacu zo muri Arabia Saudite ndetse n'inshuti zacu zo muri Qatar. Arabia Saudite ni igihugu kibumbatiye amateka akomeye y'idini ya Islam. Ibi bigatuma cyifata nk'igicumbi n'umurinzi w'iri dini. Iyo ni imwe mu mpamvu ituma iki gihugu gishora akayabo mu bikorwa bigamije gukwirakwiza amahame y'iri dini ndetse no gushyigikira imiryango igamije kurikwirakwiza ku batuye isi hirya no hino. Ni muri uwo mujyo rero bikekwa ko Arabia Saudite yaba ishyigikira imitwe nka Boko Haram, na cyane cyane ko imwe mu ntego z'uyu mutwe ari ugukwirakwiza idini ya Islam. Ari nayo mpamvu benshi mu bo ukunze gufata ubasaba guhindura idini mu cyimbo cyo kwicwa. Ibi rero bizwi cyane nka jihad. Ingano y'inkunga ya Arabia Saudite itera Boko Haram ntizwi neza, gusa bikekwa ko ari akavagari k'amafaranga yoherezwa ingunga imwe. Nyuma y'igihe runaka, uruhare rwa Arabia Saudite mu gushyigikira Boko Haram kandi rwagaragajwe n'uwahoze akuriye ubutasi bwo hanze bw'Ubufaransa, Bwana Alain Chouet, wemeje ko Qatar na Arabia Saudite byombi byageneye Boko Haram inkunga mu buryo butaziguye. Ibindi bihugu kandi bishyirwa mu majwi ko bitera inkunga y'imitwe yitwaje intwaro ihungabanya umutekano mu gace ka Sahel, harimo Misiri na Turukiya. Turukiya yashyizwe mu majwi yo gutera inkunga Boko Haram nyuma y'uko hakomeje kugaragara intwaro zitemewe n'amategeko zigera i Lagos muri Nigeria zikubutse muri Turukiya. Ibi byemejwe na leta ya Nigeria ubwayo. Ubwo muri Gicurasi mu mwaka wa 2017 iyi leta yabwiraga ibiro ntaramakuru by'Abafaransa AFP ko yahagaritse intwaro zitemewe n'amategeko zari zaturutse muri Turukiya. Agace ka Sahel gakomeje kubisobanuro ry'imitwe yitwaje intwaro, ahanini ikavuga ko igendera ku mahame akaze y'idini ya Islam. Nubwo ariko kandi aka gace ka Sahel gakomeje kuba indiri y'imitwe yitwaje intwaro, ahanini kavuga ko igendera ku idini ya Islam. Nta kabayobozi batandukanye ku mugani wa Afurika batagize ngo amahoro agaruke muri kariya karere, kugeza ubwo ibihugu bitanu byo mu karere ka Sahel byishyize hamwe bigashinga ikiswe G5 Sahel, hagashyirwaho umutwe w'ingabo ugamije kugarura amahoro mu gace ka Sahel, ndetse ibihugu nk'Ubufaransa bikaba bikomeje gutanga umusanzu wabyo kugira ngo bigarure amahoro muri kariya gace ka Sahel, aho abasivile bakomeje kuhaburira ubuzima, ari nako ibibazo by'iminagurikire y'ikirere biteza amapfa muri kariya gace nabwo bikomeje kwiyongera. Mu kiganiro cyacu cya none ibirari by'ubutegetsi twagarutse ku mvano ituma agace ka Sahel gakomeje kurangwa n'umutekano muke. Ni ikiganiro mwateguriwe nanjye Peter Clever Nizeyimana. Nshimire cyane Innocent Uwitonze twafatanyije kubageza iki kiganiro. Ni ikiganiro cya Isango Star. Tuzasubira ubutaha.